večer svima! Mi smo Droga Hammer iz Pule, hvala puno što ste nas pozvali. Velika je čast biti ovdje i zadovoljstvo još večer. Hvala! Idemo dalje, nemilosrdno! Čim budemo spremni.
to, napojite malo suhog, nije mu dobro. Vruće, sparina.
Hvala.
Hvala. Moram reći, nije isto bez suhog ovdje, vidim opet nestao. A jebi ga, vidim život. Moram služnost. Ajmo dalje, još dvije pesme, jebi. Idemo onako, one dvije dobre, da. Da, one dvije ćemo dobro svirati, to je sve sad ukratno. Ajmo. Hvala. Evo još jedna stvar kao pičimo. Yeah.
Hvala ljudi, ovo je bilo sve od nas. Droge Heper iz Pulja vam šalje masovne poljubce, zagrljaje. Hvala vam puno.